Saran ke norok oro tambagi biji khe phaimani. Pulia hambai sini media person sono chung oro phaima karon khai sini borong nang Ojoy Deborma chung oro chung khobor mani phaikya je bini nok wadio bini dawal nok norok protection nok tokana je kaklai thaka abo onek kirima sang katangi hole mo jodi bising kalaki tobrok thikamo himan bong nokung haipono katika kaitoni jare bai sun jare bising di kelaya ba bayar di kelaya bagi borok mungsak kuno ab haidar mong nuklia chung khobor mani phaikya bono thaika abo 26 ashram bari constitution ni west sampasura 1 number ward ni 5 number ward ni sini borong nang Ojoy Deborma bin nokung ni nok baima chung abono chung phaijaka chung tibramo thanangai chung oro phaiman phaikya sini ashram bari block committee ni vice president sini borong nang subol sing tei phaima jaka sini standing committee ni sini borong nang Sopon Deborma tei phaima jaka sini west sampasura bisini vice chairman tei east sampasura bisini bo vice chairman phaima jok phaikya tei sini yod ni sini borong nang Omordip Deborma tei logi phaikya sini monitoring ni member Pabon Deborma chung phaima jok laikyaro chung phainai dino borong no bhaike chung chuwa chung phaiman abo chung sini monitoring eba sini party ni promotion party ni 26 ashram bari chung salaiyakanai chung borong no phainai dino chung bhaike saijo khaiman chung tini to jas borong no chung nainen phaijamasi chung kono mungsa tujagya hapan next dino chung bini nok nokon chung bhaike chuwaiman abo chung salaiyakanai chung borong no chuwa chukhainai Kai takuk nang dabu tam nai nang tam ro sakla nang ang khaito ani nok bai thanga tabu tong thachik krei mti galang hang tong kan basaro bo mti ka bai kiji ko tong na chibo chliya chung khaito nukhung jakar thangmai le mane mungsa mungsubon tongo dekare ro khan tongo kai amon bagino ang sajjo nayo lukurong thangta tambagi baimani mo khai wati phayu sangu bayo ke boro rok busako duko de mangka ka ke bo boro rok khai dukumalia enne dukumang kamu nok bisingo kalailia baide kalaima bai kaitor anabanjiri ka an nukungno ingkai jodi bisingo kalai kan kaito an bihik busa jo to thebi kamu ang kaito a sumayo nogo kurui ang noita digi rogo bayo mono koro wati khayai ingkai ang abon lukurong koimu je buino subathai no anu subathong ang we tirpala mothane ekjon kormik no ang himbo mane tam sanani ko chini subol jing babu songo saimona ang tam je samung khaisa ja nukhungo kroi phaijam ya ati khai choli tongmani gai chere rong bo manai le khor busu tong serero ani khorop nam tomone masaka kai ro ka dasno go gasala takung itongko boroi ko nogo tongya nukhung ko bai ngoi borok tongna go silia gani bi bo somnena ano 사이정고 농도 농기자 사리 자하테 시그러이 구분이 넣고 너 ବ୍ୟବ스타가 이르는 응통 ren bumu 안 부문 가고 저기 되고